iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam na natuyang. Dita tersina ni kumarik ako nang agbayad akman iti utang ka. Imbag man tad da pagbayad mau. Adda inted ni tatam abadong a pagbayad ko. Sigurado amaragsakan ni kagawad ko nang tagbayad kan. Nalabsak ka ta nakapanimi di tersina na. Aya, mala ina nga rudal. Marikwanang, good morning! Nakaisam ka mo't abigbigat. Siyempre, naragsa ka gayam. Imbag man ta naragsak ka, siya kat sa anak a naragsak. Ay, jakla ko man nagpapautangan. Apay ayamaray. Saan damat nga mo ti agbayad dagiti nakautang kanyak. Siyak pa'y ti ko silapan da no agsingirak. Aya. Ay. Kasla ni Mari Banang, idi siningir kaw, kastaunay ti ko silap na kanyak. Akasla adda na dagsa na basol ko kuana. Siyak maray, saan ka ako silapan apulaos? Wen ta saan ka amakadlaw? Uray kuskus silapan ka, ipagarup mo nga isisuman ka. Kasta nga ron maray, nupimuskulan ti rupa. Ay, jak to agpautangan inton maminsan. Talaga saanan. Kasano nga, no agbayad itan iti utang ka. Agbayad kan? Wen, ala, kwentaam aminin nga utang ko, tabayad akon. Amin, amain. Ay kat nasaya at no kasta. Sige, takwintaag nga raod. Wen, maray. Ahap, isagana kong ti pagbayad ko, Ay, mayat at. Talaga nga ada kwarta, Maray. Darasem nga ron ti agkwinta, tamangan no agbaliw ti panunot kaw. Wan, Maray. Yan nante calculator ko. Mabitlaang, Maray. Hindi nakpagurayan iti mabayag, maray. Tinsamot ko marik atuyang dayji at dayji tersina ni Marikwana. Una na, mapan na kano bayadan dagiti utang na. Adda pagbayad na. Adda kano inted ni tata ba daw nga pagbayad na. Ay, kasta. Ay, siyak. Diyak pa'y laang kaya ti agpakita ka ni kagawad kwanang. Tawan pa'y pagbayad ko iti utang ko. Saan ka pa'y lang agparpanang kinikagawad ko nang no da utang mau, nanakura. Kusilapan na ka. Talaga magtasaan. Kita amda na natuyang kan kagawad ko nang, oh. Katawa da katawa, oh. Kasla adamat iyaw awat ni Marituyang ka ni kagawad kwanang. Daytan ti pagbayad na. Ay, ala, panawan kan dito'y dalan kwarog. Agawid akon. Ang mga numakita nak dito'y ni kagawad kwanang. Sige, inanakura. Tagawid akmatay. Oh, yawat kun kada ito'y bayad ko, Marikwanang. Katwan, Maray. Yawat mo nga rodan. Ups, adda malagip ka. Na, Sakbay nga yawat ka, adda kondisyon ka. anya day ta kondisyon mo. Agbayad ak, ngam, umutangak manaan. Anya, ay punay kamatan. Apay ngay nga ada kondisyon mo, akasta. Katanya ngay nga raw, nagbayad agaya man. Ay, kabay-bayad mo pa'y laang, umutang ka man na nadagaws. Ay, kaun amaray, kasta talaga. Aw, mayat ka? Wano mayat ka? Anya ngayon ti maaramida, kat dandani di mo yawat day ta kwarta. Kunakto katamayat ka. Mala, awatam nga rodan. Kumusta kayo dito tersinam kagawad ko, Dang? Ay, dandani mang rikab, kapitan. Dandan, apa nga? Di mo ipalubos? Kasanaw, dagiti na duma na kautang. Saan da nga ammo ti agbayad iti utang da? Ay, sus, bari-bari apaw. Asino ay dagita? Huray dagiti kagawad na nakautang kanyak. Saan da nga ammo ti agbayad? Ay, makaungetak no kasta ti ugali dagiti opisyal ka, nday. Uwan nga rod. Uray ni Mari Banag, at damot utang na kanya, kat di pa'y agbaybayad. Ay, sana ka makaunget. Ijak amo data. Ay, di ka man agin didiam mo, kapitan. Kwa.
Ibay am tay baga ken ni kumarem ta ubay agbayad. Wen, Naskan lang nga agbayad kayo ni ti utang niyo, kapitan. Tani Marito yang nakabayad doon. ay naimbag man. Ay nagsaya atan ni Marito yang no kasta. Bilibak! Inta garam, Chep. Nagsapamutan apa nagaharam daytan. May mayat at tinasapa. Intang harutan. Ijay daya ti pagarmanta. Taado ti babalasang ijay kay. Ha? Kaya't mo asawain. Lumabas ta di ta tersina ni kagawad kuanang. Kuna. Ure sa dino mo ti papananta. Laod, daya, abagatan, amyanan. Lumabas talat tamot iti tersina ni kagawad kuanang. Makita nak ni kagawad kuanang. Kusilapan nak. Ha? Napay maakusilapan na ka, Chep. Apet, da basol mau. Diyak pa'y nakabayad iti utang ka. Anya? Malaki din, ure ko silapan na kan. Saan ta makaaram no di ta lumabas ije tersina na. Nakakatkatawa talaga tis istorya kanya Mari Kuanang. Naawan nga raw takas taong na iti katawa. Ay, Kuaraw! Sa dino ti papananyaw! Ayan ni Kwaraw. Dagitada man lumabas da dito'y ayan ti tersinam. Ay agure ka man tasingirag. Ay Kwaraw, kano kang agbayad? Ay, Kuaraw ka na tumalyaw ka Agbayad ka na, makaungot akaon. Adalakit din a pinartakan dati nagna. Kwaraw, agbayad kan! Nawanon, nakaadayudan. Adda pa'y laganas na lumabas dito isangwanan ti tersinak. Di namot ammo ti agbayad. Imbag kanya kata nakabayad ako na niya maray. Ngayon ang imutang ka madaon. Si kaki di mo. Ay, aguray katagistorya ak manon iti nakakatkatawa. Apay ay apakatawa katawa. Siyempre, tapno din naksingiran. Ay, oray di na kun pakatawaan, singiran kalata. Ay, sus, di nakpaimot singiran ita. Apay asan? Kano inaldaw ka nga umay umutang. Aya, Kasla di mo matamaw. Apay nga, ti isong batmaw. agawid man langan. Kano ka nga agbayad ngay? Nakaglutaw. Nakalusot ta ka ni kagawad kwa ng Chep. Saan nakasingiran? Handa kagayaman ng lingid kanyak. Sapay pumanok kaho damit itay. Nang ikaw. Unaan ta niya mapanagaram iji daya. Kaya mau. Abay, sa dino pa'y ayat ti daduma pagaraman ta. Numalpas iji daya. Mapantansa mo iji laod. Uy, talaga sursurin ta. Ano sa dino te andag iti babalasang. Una, kulik in kulik. Ako na da, Chep. Agure ka. Apay? Lumabas ta dita barangay hula. Kanya ko ma. Abay, di mo makita dyan nakatakder ala kay di ruangan ti barangay haul. Kano ni kapitan day ta? Paypayapayan na tao. Ay, wangag pasaw. Ni apay ngay. Anya nga tatibagana. Ibaon na tamanin day ta. Si kantumot nga main. Apay adito'y tanag na. Kano dito iti shortcut? Intan, agungat ni uncle ko no saan ta nga umasidag iti ayan na. Apay uncle. Sa dino ti papananyaw. Sa dino itayin ti papananta usip. Kasla di mo mo, Chip. Kano nagtulagan tama pantagaram. Ewan uncle. Mapan kami kaya magaram. Ay. Agwalis kayo pa dito arobayan ti barangay hall. Ay, Chip. Kasano nga yan ti panagaram ta? Saan ta na makaaram Anya ti pagin-in na rasaasan nyo dita Ay, unang uncle. Agwalis kami. Sapay agur-ure dagiti armen ta. Nakalusot ta kini kagawad ko anang. Ngamusan ta nakalusot kini uncle. Hala, agwalis kayo. Dak kayaten ti mapandita tersina ni Mari Kuanang Marikura. Apay ngay Mare, katno idikalman, nakita ka laang dita. Singir mga minasingir. Kunak man no nakabayad kan. Nakabayad ako ngem imuta nga manon. Ay, kasta aya. Umayak laangan makiinistoryakan ka. May mayat pay no dito ikan nga umay. Dito'y balayaw, awan timang singir kanya.
Ala, umunag ka nga rod, Maray. Ta dito'y taunag nga agin istorya. Wan maray. Masapa ta amang rugi nga agis istorya. At ato ti mapag-istoryaan ta, Maray. Nagadun ti na istoryataan niya, Maray. Wan nga ron maray. Di tapay katamon no anya ti katawaan ta. Ay, wala iya. Apay nagkatkatawa ta, Maray. Jak manambaw. Ay, Maray, at dagayang malagip ko. Anya day ta maray. Nataljapak jay pagkargaan iti malukong ko. Apay maray. Malagip ko. At dagayang binulon mo iti malukong ko. May sadakkel kan may sabasek. Si Kam, tila malaglagip mo. Di mo pa'y insubli dagiti malukong ko, Maray. Ay sos, awandan maray. Ha? Hapay ngay nga awandan. Bumulod ka di mo ammo, ti agisublay. Kano na bayag mo na binulod ko dagijay. Malagi mo pa ilaan. Aya, Idi pa'y panawon ti hapon nga impabulod mo dagijay. naa, nagbayag mo't gaya man. Kawan, si kanto mga may tila malaglagip mo. Agpada kayon samot ken ni Marikwanang. Isumot lagay mapinagwalis na kami ang kail. Tamalamin ti honorarium may. Eh, maala tayo ko na mata oresyak. Kat, sa dinoy nga ro ti papananta. Apay, di mo amaw. Kalsada tayo ito'y ayan ta. Angam sa dino ti pagturungan ta. Gure ka. Kunak no agawid ta ni ti balayaw. Psst! Dumagasta pa ije tersinan ni kagawad ko nang. Oops, diya kaya ito'y dumagas si Jay. Eh, Singirenak ni kagawad. Itakit din! Dumagasta. Tayo tagbayad iti utang ta. Pagbayad ko dito yung honorarium ka. Una! Di awan tun kwartak no pagbayad ka. Ay, darasem. Bayad na mo. Tapno di nakakusko sila pa. Ang... Nga asidagtan iti tersinan ni kagawad. Agbayad ka kitin. Apay, nagtaraki kayo matita ka ni Kwarog, Kapitan. Nakabayad kami la iti utang may ibagam ti kastan. Diyan saan kami nagbayad? Pukapukawan na kami. Kusilapan na kami pa'y. Ay, katuwa natin nagbayad kayo itan. Naragsakan kagawad. Ay, katuwan Hinta nang kail. Barang nakaluton ni Antay. Mabisina ka. Ay, mabit lang taad na ibagak ka ni kagawad. Anya dayta, Kapitan. Ay, di mo kusko sila pa ni Banang no umay dito. Ay, talaga asaanan. Ibagam kit di kan kwa na nga umay gumatang dito tersinak. Ta di mo't umay gumatangan. Kusko sila pang tumit. Saan nga rudan? Umisam akon Ngamin, kumahare. Marikwanang. Nay, kaluklukat ko pa'y laang ti tersinak nga madakan, Maricora. Kat umayak gayam gumatang. Si Katibuy na manok ita Agswerte ka, Mare. No siyak ti buena manom. Idi kalman, nagswerte ngamin. In may nagbayad da Kapitan kan Kwarog. Idi kwan nagsasaro noon tigim matang. Ay, kasta aya. Ay, kat saan nga rodan anasakit tinakam mo? Tauray siya. Nakabayad akmatan. Wan, saanan? Napanunod ko, Mare. Sa anak laangan nga umutang, tapno saan nga agsaksakit tinakam mo kanyak. Apay mo't anas sa umday ta. Pagtaudan laang iti sakit tinakam dagiti utang, asaan amabaybayadan. Ay, husto ka, Maricora. Naragsak ti panaggagayam. No awan ti sakit tinakam, ti tunggal maysa. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon.
Agyaman kamay, iting kay panagdangan.